Liꞈ hk'e te leh establish leh, oˇ ve hpehˇ k'ai g'a chehˇ ve pa taw, a nu ve awˬ g'aˇ meh, a nu awˬ shaˍ meh, G'uiˬsha ve awˬ meh awˬ hk'oˆ tawˇ tuˬ, G'uiˬsha liꞈ ve te kaꞈ yaꞈ-oˬ leh te leh leh a chi ve htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon chiˇ aꞈ ve shaˍ leh k'oˆ gaˇ yaꞈ-oˬ leh, nyi a liꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo amen leh g'a k'oˆ chehˇ sheˍ bon lawˬ shaˍ leh k'oˆ laˇ htaˇ meh. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo chehˇ sheˍ ngaˬ hui ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ miˬguiˬ htaꞈ lo chehˇ leh, kanˉ shaw te piˇ laˬ leh nawˬ k'oˆ leh, mvuhˇ naw ma lo Awˬ pa ve laˇ yaˇ hpawˇ chehˇ la leh, teˇ nyi le le ngaˬ hui ngawˬ leh haꞈ sha leh ga teˇ shiˍ yaˇ. Ngaˬ hui kanˉ te g'a tuˬ nawˬ ve daꞈ jaˇ sheˍ awˬ pon, shiˍ k'ai sheh k'ai leh ngaˬ hui teˇ nyi le ngawˬ leh haꞈ sha leh shiˍ k'ai sheh k'ai leh ga teˇ shiˍ yaˇ. Ngaˬ hui te taˉ sheˍ leh leh va ngaˬ hui te maˇ g'a-oˬ. Nawˬ ve daꞈ kehˬ sheˍ awˬ pon uˉ peunˍ leh, dawˇ pawnˍ dawˇ shiˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ nyi le te k'ai g'a teˇ shiˍ pa taw, nawˬ ve bon chi mvuh shiˍ yaˇ. Ponˬ laˇ sheˍ awˬ hk'aw lo 35 hkawˇ a la ve 50 hkawˇ gaˬ ve teˇ shiˍ yaˇ. Bon yehˬ chi ve ngawˬ leh ca leh te k'ai yaˇ meh htaˇ kaꞈ gaˬ 2018 awˬ hk'aw lo awˬ moˍ gather te leh unity te leh awˬ moˍ awˬ suhˍ cawˬ leh te k'ai g'a chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ meh, ngaˬ hui ve awˬ shaˍ meh, ngaˬ hui cuˇ yiˍ meh, nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˍ nawˬ hui cuˇ yiˍ pa taw ngaˬ hui geh chehˇ leh gaˬ ve pa taw, ngaˬ hui te k'ai g'a teˇ shiˍ nawˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yaˇ-oˬ. Mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ponˬ peꞈ laˬ sheˍ liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo nawˬ ve kanˉ te paˍ te ma teˇ hpaˍ nawˬ liꞈ tawˆ leh jawˇmawˇ leh maˇ k'oˆ, prophet leh maˇ k'oˆ, cawˬ taˍ paˍ leh maˇ k'oˆ, awˬ laꞈ g'awˇ leh maˇ k'oˆ, nawˬ liꞈ tawˆ leh nawˬ bon kanˉ te sheˍ, iˍ la mvuh la sheˍ, daꞈ la kehˬ la sheˍ pa taw, a meh htaˇ kaꞈ gaˬ bon hk'oˆ ve teˇ hpaˍ a meh yiˇ chehˇ shiˍ yaˇ-oˬ. Nawˬ liꞈ tawˆ leh te k'ai chehˇ ve pa taw leh, teˇ nyi hk'aw ngaˬ hui 2018 awˬ hk'aw lo nawˬ liꞈ laꞈ sheˍ, chaw awˬ hoꞈ awˬ na, miˬguiˬ hpawˇ ve awˬ hoꞈ leh maˇ k'oˆ, co ha hpawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ na leh maˇ k'oˆ, hk'a pehˍ va liꞈ tawˆ leh nawˬ ponˬ 2018 te k'ai tuˬ daꞈ a shu awˬ hk'aˬ nyiˇ hkawˇ a shu hkawˇ taw maˇ g'a te tuˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ hk'e maˇ hkawˇ nawˬ liꞈ tawˆ leh te k'ai chehˇ sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loˍ shiˍ yaˇ nawˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ nawˬ geh cawˬ sheˍ mvuhˇ naw g'aˇ hpawˇ leh gawˬ leh teˇ shiˍ teˇ ceuˬ le ngaˬ hui htaꞈ awˬ na leh, nuˇ nehˬ haꞈ pehnˇ yiˇ hkanˍ ve sheˍ self control daꞈ kehˬ sheˍ awˬ pon k'oˆ shiˍ ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le cawˬ taˉ chehˇ sheˍ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ hk'a lo g'a leh ca leh te k'ai g'a tuˬ nawˬ maˇ k'awꞈ yaꞈ te ngaˬ hui maˇ g'a teˇ htaˇ kaꞈ gaˬ ca leh nawˬ ponˬ kanˉ te g'a tuˬ nawˬ awˬ bon awˬ shiˍ naˆ leh gaˬ law. Yehˬ ve yehˬ kaꞈ teˇ hpaˍ htaˇ lo liˇ nawˬ uˉ peunˍ haꞈ sha ve leh dawˇ haꞈ gaˇ sheˍ maˇ cawˬ leh dawˇ sha gaˇ sha sheˍ, teˇ nyi kehˬ teˇ nyi le leh cuˇ yiˍ maˍ yiˍ wisdom knowledge k'awꞈ tawˆ leh nawˬ ponˬ kanˉ hk'e le te k'ai g'a tuˬ awˬ pon nawˬ bon naˆ leh gaˬ law. Ngaˬ hui VLBC chi g'awˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ cawˬ, hpu shi miˇ nyiˇ maˇ cawˬ, haꞈ yaˇ g'oˇ yaˇ hk'e maˇ hkawˇ nawˬ g'awˬ leh haꞈ sha leh pa taw, a meh htaˇ kaꞈ gaˬ hk'e taw te g'a teˇ shiˍ nawˬ ve awˬ g'aˇ yaˇ-oˬ, nawˬ ve awˬ bon yaˇ-oˬ. Ca leh yehˬ htaꞈ lo nawˬ uˉ peunˍ haꞈ sha leh shiˍ k'ai shiˍ k'ai leh gaˬ ve sheˍ, luˬ ve shiˍ sheˍ dawˇ haꞈ gaˇ hkiˇ sheˍ maˇ cawˬ leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ le yehˬ htaꞈ hk'e le support te leh yehˬ le yawˇ ve te kiˇ awˬ ti yawˇ ve position awˬ hk'aw lo chehˇ la leh hk'e le piˇ shiˍ hpehꞈ ceh awˬ g'aˇ sha yuˬ tawˆ leh kanˉ te k'ai g'a tuˬ nawˬ awˬ bon awˬ shiˍ hk'a biˇ hk'a lo naˆ leh shiˍ k'ai shiˍ k'ai leh gaˬ ve ve oˬ leh, ngaˬ hui haꞈ jaˇ leh ngaˬ hui ponˬ laˬ kaꞈ hkawˇ lo hkanˍ suh sheˍ pa Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ve awˬ meh cuˇ sheˍ k'o mvuhˇ naw pa nawˬ geh bon lawˬ leh chiˇ aꞈ te shiˍ yaˇ-oˬ. A menˍ, a menˍ, a menˍ. Awˬ bon jaˇ meh, bon jaˇ leh k'awꞈ g'a taˇ ve.